bagi yang pemula, awas hati-hati karena halo teman-teman semuanya, di video kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara mengupgrade RAM laptop Asus X453M. Ayo kita langsung aja. Oke, kita akan kita harus membongkar semuanya ketika mau mengupgrade RAM laptop tipe X453M ini, karena biasanya di laptop lain Asus itu ada yang sebelah sini bisa dibuka, tapi untuk tipe X53M, X53S dan X53 seri lainnya itu harus dibuka total semua bautnya atau dibuka mesinnya. Ini masih segel ya, terpaksa kita buka karena pemiliknya sudah menyuruh. Oke, kita balik lagi, kemudian kita akan buka dari sebelah sini. Oke, saya menggunakan stick gitar seperti ini, tipis. Kita akan lakukan pencarian yang titik-titik yang mudah dulu. Nah, ini udah terbuka ini. Nah, udah ada yang terbuka, kita tinggal geser seperti itu. Kita terus geser, terus digeser sampai terbuka. Hati-hati ketika membuka ini, kita perlu hati-hati karena di sini ada fleksibel, tidak boleh memaksakan ketika casing itu tidak mau ngebuka. Nah, ini ternyata masih ada baut satu, lupa. Kalau dipaksakan dirasa itu kadang-kadang ada satu baut yang belum terbuka biasanya. Oke, di sini udah terbuka, tapi hati-hati ini ketika buka kita ada fleksibel. Nah, ada fleksibel keyboard dan touchpad ini. Kita buka dengan membuka penguncinya, angkat ke atas yang warna hitam. Nah, sudah terbuka seperti pengunci yang keyboard juga kita buka. Nah, ini sudah terbuka. Sudah terbuka seperti ini. Langkah pertama yang harus dilakukan adalah membuka slot baterai supaya jalur aman. Jika ada sesuatu yang menempel tidak berbahaya. Kita buka dulu baterainya. Karena ini baterainya masih aktif atau masih ada dayanya. Oke. Kemudian kita akan membuka DVD terlebih dahulu, karena kita akan mengangkat semua mesinnya, karena kita akan menambahkan RAM pada laptop ini. Oke, kita buka DVD-nya, cukup setengah aja, tidak perlu semuanya. Kemudian kita buka harddisk.
Ada 4 baut di sini harddisk. Kita geser harddisknya, kita geser ke sebelah sana, kita geser seperti ini. Oh, ini masih ada perekatnya. Angkat dulu sedikit seperti ini, terus kita geser ke sebelah sana, ke depan, begitu ya. Oke, kemudian kita buka baterainya juga. Karena untuk mengangkat mesin ini semuanya harus diangkat karena baterainya juga posisinya di atas mesin. Oke, terus kita buka kipasnya juga, kipas pendingin dan speaker kita buka. Oke, seperti ini speaker. Kemudian ada 2 buah baut lagi, baut ini sama baut wifi. Nah, ini wifi. Nah, sudah seperti ini, kita tinggal angkat. Oh, ini kita buka LCD nya dulu ya. Kita buka LCD nya dulu, kita angkat, terus kita buka soket LCD nya. Nah, ini sudah terangkat seperti ini. Nah, kita tinggal ganti RAM-nya menjadi RAM 2 GB. Nah, kita akan coba dulu. Nah, tinggal gini aja. Terus kita akan ambil dulu penggantinya. Nah, ini adalah RAM pengganti. RAM ini RAM-nya 4 GB. Ini masih bersih, tidak perlu kita bersihkan karena masih bersih. Sepertinya laptopnya tidak pernah dipakai, jarang. Oke, kita pasang seperti ini. Kemudian kita pasang lagi. Jangan lupa ini RAM-nya kita masukkan terlebih RAM-nya. Wifi-nya kita masukkan terlebih dahulu seperti ini supaya lebih gampang. Sebenarnya bisa nanti, tapi bagi yang pemula mungkin akan lebih susah. Kita masukkan RAM-nya terlebih dahulu seperti ini. Kita rapikan ini fleksibelnya dulu. Terus kita posisikan lubang chargernya terlebih dahulu masuk. Nah, sudah masuk, gampang seperti ini. Terus kita masukkan lagi, kita pasang kembali LCD-nya, fleksibel LCD-nya seperti ini. Awas, hati-hati karena ini adalah fleksibel yang sangat rentan. Kita harus hati-hati, kita harus paskan terlebih dahulu, jangan sampai miring, karena kalau miring nanti akan merusak ini ketika memasukkan. Nah, kita bereskan dulu kabel-kabel wifi ini supaya tidak mengganggu nanti. Nah, kita masukkan dulu ini, awas jangan terbalik. Ini port untuk kipas sebelah kanan, untuk speaker sebelah kiri, sama aja itu. Nah, kita masukkan fleksibel LED indikator, kemudian kita baut kembali.
Nah, untuk harddisk ini juga bisa kalian upgrade menggunakan SSD. Dengan menggunakan SSD ini akan lebih kencang. Kita akan pasang kembali harddisknya karena pemiliknya hanya perlu mengganti RAM saja, tidak mengganti harddisk. Jangan lupa kita pasang baut di WiFi nya, di WiFi card. Kita pasang. Ini belum pas WiFi nya, kita paskan terlebih dahulu. Kita pasang baut di WiFi. Udah itu kita pasang baut 4 biji di harddisk. Oh, hati-hati, pelan-pelan. Oke, kita akan coba dulu apakah RAM-nya sudah kompatibel dengan laptop ini. Oke, kita akan colokkan dulu. Nah, ini laptopnya sudah menyala, berarti RAM-nya sudah bagus, sudah bisa dipakai. Oke, kita akan matikan saja. Karena ini juga kita akan sekalian install ulang juga. Pemiliknya ingin menginstal ulang ini dengan menggunakan Windows 10. Oke, kita akan pasang dulu baterainya. Hati-hati, baterainya seperti ini pasangnya. Kita penguncinya digeser dulu, terus kita masukkan. Sudah masuk, kita geser. Kita geser kembali penguncinya seperti ini. Oke, sudah masuk. Sekarang kita tinggal menutup casingnya. Oke, kita akan coba tutup lagi casingnya. Awas, hati-hati karena banyak user-user yang mengalami kerusakan pada fleksibel yang ini karena memasukkannya tidak rapi, jadi plat-platnya menjadi rusak, kemudian harus diganti atau beli yang baru. Kita harus hati-hati, pelan-pelan memasukkannya. Oke, seperti ini sudah masuk, kemudian tutup kembali. Kita pas-paskan terlebih dahulu. Oke, dimulai dari belakangnya. Oke, sudah masuk. Ini harus pas. Kalau dirasa kurang pas, kita harus memeriksa apakah ada sesuatu yang kurang pas di dalamnya. Nah, ini sudah pas. Oke, sebelum dibaut kita nyalakan lagi. Oke, kita akan nyalakan terlebih dahulu. Kita akan tes keyboardnya apakah sudah bekerja. Oke, ini sudah bekerja, menandakan ini sudah pas. Kita akan baut. Oke, terima kasih, begitu saja tutorial dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.